بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. 18-й урок вай, кху меттехь правила, къалкъалат правила ю. Къалкъалат хьарфаш оцу правиле юкъадогӀуш дара: къаф, та, ба, джим, дал. Къутбу джаддин олу царах, Ӏеламнаха дош дина ваделлана. ТӀаккха иза шин декъе елхош ю. ТӀаккха екъале хьалха вай следить дан дезаш дерг ду. И къалкъалат бохург, то есть и тодан литр ду. ТӀаккха вай следить дан дезаш дерг дукха хьалаьцна ца йитар, и махрадж мин Ӏалакъ аьлла, дукха хьалаьцна ца йитар, дукха чехка ца тойойтар. Средний хьалаьцна. Мин Ӏалакъ. Ӏазаб, аль-хьакъ, ва табба. То есть тодан литр деза къахьа, къаф, та, ба, джим, дал тӀехь сукун еанчу хенахь. ТӀаккха йоккха къалкъалат маца хуьлу аьлчи, иза нагахь санна в конце тӀаьхьарий дош, аят чекхдолучу хенахь вай сукун ялайо, вай хьалха ма-аллара урокехь. То есть муьлхха аят чекхдолчохь хьарк елахь вай сукун ялош ю хӀокхахь, масалан, Ӏалакъун ду, делахь вай соцуш Ӏалакъа аьлла сукун ялийча, цигахь къалкъалат хуьлу вай. ТӀаккха и тӀаьхьарий аят чекхдолчохь нагахь санна уьш нисделлехь, оцу пхи элп юккъера цхьаъ нисделлехь, вай сукун тӀе а ялош. Иза йоккха къалкъалат олу цунах. Мин Ӏалакъ, Ӏазаб, аль-хьакъ, ва табба. ТӀаккха маленький къалкъала, и муьлхарг ю иза, муьлхха даш юккъехь, чаккхенехь доцуш юккъехь нисделла-кх. Сукун йолуш и пхи хьарф: къаф, та, ба, джим, дал. Ядхулуна, якътулуна, яджӀалуна, атӀамахум, къад афлахьа, ахридж къавмака, ва хьаб лана. Иштта хьало. Вай дӀатоьхчи. Вай сурат вай дӀадийша. ТӀаккха махрадж и доккхучу хенахь муха хуьлу гойту гӀо. Сурат дӀадийша вай. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Вай хӀокху ялийна вай правилаш тӀехула хьагойтуш ю шуна, масалан, хьалха вай дӀаяхана АллахӀ лам стам дар. До тӀехула йиллина иза и цхьа правил ю. Ахьад аьлча соцуш сукун ялийна. Вай меттехь къалкъалат ю. الله الصمد. ТӀаккха истиӀла, сод тӀехь истиӀла хӀунда ялийна, вай дуьххьара амин дела ялийна. И кхо правил вайн уже хууш, тӀаккха ца хиъча повторять еш, уже йовзуш еза хӀинца кхидӀа. Цундела хьаялийна цо уьш. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. То есть и аят чекхдолчохь, масала, къалкъалат ю, вай цуьнца соцуш сукун ялийна дела. ТӀаккха иза йоккха къалкъалат ю-кх иза. Къалкъалат шин декъе йоькъуш ма хилара вай, масалан. ТӀаккха, والحمد لله رب العالمين.